tu siab zoo zoo mas yuav. Txawm twb tau ib tug siab phem lawm ces ntshai ces thiaj tsis yuav lawm. Es koj tus ntxhais mus yug es muab koj tus ntxhais nrauj los? Kuv tus laus tus ntxhais xwb. Niam laus nrog peb pw tod. Ces muab nrauj ces thiaj tseg cov me nyuam no rau tus txiv no los? Thiaj cov me nyuam no rau tus txiv. Ces nws tuaj pab koj, koj yog niam tais xwb puas yog? Niam tais hluas. Tus niam tais, kuv yog tus tod tus niam hluas. Tab sis mas cov me nyuam no ho ntseeg kuv dua no na. Yog li os, tus niam tais theb yog tus tod no yom? Tus tais khoom theb yog tus tod. Tab sis tus niam tais no mas nws hlub koj ces los hais niam tais poj dab xwb kuv na. Ua li ntawd, mog rau rau siab pab niam tais, niam tais thiaj hlub koj na. Koj tias hlub kawg tais, tib pab txom txom nyem ces tus niam tais khoom rawv, niam tais ces khoom rawv xwb. Li ntawd na, peb tus me tub mas nquag tshaj plaws li os, tseem mos liab xwb na. Nquag tshaj thiab os, hais txog qhov ua noj ces nquag thiab mas. Ib chim peb mam los. Ib chim peb thiaj niag los. Niag mas yog tej kwj deg tshoob nrho. Tag kis niag mam pais tsev los. Niag pais ntag los.